ada. Wih, Ratu. Demen atin tiang ngaturang ayah mriki, Ratu. Tumbén tiang ngaturang ayah mriki tu. Kadén nenten wénten anak nonton, Ratu. Ih, ternyata akéh penonton tiang, penabuh top. Ini tukang suling dia paling menarik. Jabatan dia lédak tu. Uling désa mriki rasa ke kota tu. Mama ada, Ratu, tu. Dija ngarana, nah, kénten pun minum dumun, Pak. Ini terus, terus, terus. Kirang malih. Napi kirang malih. Ini malih tukang kendang dia, hebat, luar biasa. Sepanan yang ladén. Aduh, aduh. Ngalang aja. Wénten liang, wénten sebet. Liang titiang polih ngaturang ayah mriki. Ton titiang raris pidabdab Ratu Ida Dané becik pisan, panyanggra becik, sebeté napi. Bas uling drama Kari Seger kan tiang pun ngasén drama, aduh. Tumbén tiang ngaturang ayah mriki, Pak. Adi tumbén tiang alih, Pak. Nah, nggih, maksud. Nggih, mangkin nak mumpung ampun. Nah, niki Bapak tiang, aduh, nggih meneng nika, Pak. Aduh, niki nak ciri-ciri Bapak tiangé daweg alit bahagia, Pak, nggih. Nggih, ampun nang kutang maka. Mangkin nak maol, nggih, kéntenan nak biasa. Ben pidan tiang kénten masih patuh cara Pak. Niki pun nyak nyinayang nak lingsir bahagia masa kecilnya tu. Dawegné alit pasti minumné susu Dancow, Pak, nggih. Saking alit minum susu Dancow, kan tiang pun lingsir, mat kén Dancow. Maganti susuné Milko. Ngemil mako. Ampura, Pak. Nggih, durusang, durusang mengganggu kan tiang. Genep kat ketarang tu. Nika pun Ratu, tawang tiang té gumin uling pidan, pun tawang tiang riki gumin di kota, Bu, nggih. Oh, niki tu cantik-cantik, langsing-langsing. Wau tiang rika mapayas di belakang nika nak samian cantik langsing. Kalau tiang di bucu mapayas, dan juari majujuk tiang, Bu. Wau tiang pesu ternyata wénten kembaran tiang niki. Santai mantan, Bu. Tiang dengan kéné, tan tiang lo, pédé mantan ya dah. Aduh, napi ngawénang kéto, cara di Bangli nak tiang koné paling luang potongané, Pak. Nggih. Padat. Adi tawang, Pak, padat tadi. Cara di Bangli nak tiang potongan paling luang jakti tu. Walaupun tiang pesu jak truna-truna makejang nyongkok, Bu. Oh, cablak pesu, cablak pesu, makejang pun nyongkok. Lemak batu. Ambil magending. Ila cablak sampian penyor dangin jlingjing. Tiang pun bergaya, ini berjalan pasti luung orang ke truna-truna. Ila cablak basang ngenjol, ajet engging. Nggih, napi ja? Biar ja tiang wadah kan truna-truna, tiang truna-truna, tiang sidian kija. Yang penting tiang kan memiliki matur ngayah tu, Ratu. Tuan tiang kalau ya tiang sebet, Bu. Niki roh masa depan tiang kéné san bodoh ragaan itu. Paling sir aja kari cantik, Ratu. Nggih, Bu, yang penting sehat, seger, dan kénten ya. Ragané nak wau masa pertumbuhan, tumbuh uban. Tapi cantik, Bu. Jadi, nah, niki Ibu tiang nggih durusang, Bu. Rika kenapa, Bu, nggih? Ini Ratu makinyukan jitnya majalan. Anak perasaannya, tiang pasti gitu, Bu. Niki dia bapak tiang niki, niki di belakang, do. Yo, cangkemné ngejengit pasti yang bilang kramak-krimik, tiang ampun merasa, Bu. Pasti impun ragané kramak-krimik. Wah, makinyukan jadi cablak majalan gitu, do. Nggih, ten kenapi. Aduh, kalau ayo, titiang, artiné bajang malunan nyesel, Bu. Oh, yang cara nak mangkin do, ampunang jani anom-anom, ampunang ni bajang-bajang, ni alit-alit, yan pun mata ape. Cara nika do gedénan apené kéné nganggon, Bu. Oh, apené amun lumpiané gedéné, ni nganggon amun kacang komak, ni gitu. Nah, kénten jaman mangkin. Makanya serba elah, serba gampang. Yang cara mangkin nak bertunangan di tengah kamar, ngidang meragatang janji, Bu. Jadi, kasakisi di tengah kamar, ngidang pun meragatang janji jak tunangané, bilin man ngalih tunangan. Cara jaman pidan tahun 90, kok dia milih ngalih tunangan, Bu? HP ten ada, kalian ke HP apa sing ngelah kok? Yang tiang matunangan pidan paling aget di kayah intip, Bu. Jadi, tiang terus buka kartu, mangkin tiang niki, yang niki bapak tiangnya mirip uning ragané do, aget tiang wau ketemu sareng ragané, batas tiang kari bajang niki bisa niki jodoh tiang. Apa nama? Padahal dia cangkemné makenyem, basangné bulat kan gitu. Apa ja petang cablak terus raga kan anu gaé gitu. Gitu, kenapi, Pak? Sumasakan sareng, Pak, ngaturang ayah gitu. Jadi zaman pidan tiang dikayuhin tepa. Oh, ulah tunangan. Cara mangkin apa dia masuk rumah? Tuh di tengah kamar mandi ngidang suér-suér, ngidepang HP, ambilang mandi. Cara pidan nak kéweh, ba ka tukadé kayuh. Tuh. Nyaben jam-jam selesoan pada situan ka tukadé. Ngalih pang suwung, pang ning ya, jam 12 tuun ka tukadé. Mereka di tukadé takut, Bu. Oh, ambilang dia suér-suér. Intip apa bukan tunangan ya, Bu. Dan bani, dan ngidang nganggo bané. Bagus apa bocok? Hah? Mengkem, apa bagus orang, Bu? Bu, sing ngomong. Kayang niki tiang nyumunin dadi bajang dini keur milih. Mun tiang majodoh aja bapak niki tuh. Jakti, uling tibet ya, bagian yang bergaya kéné to di tukadé, mudah suling besik. Cara mangkin apa modalnya pidan suling. Nggak gampang nak ngalih tunangan, Bu. Ulian munyin suling, ngidang tertarik tuh. Ulian rayuan, ulian gending, bisa kok masih tertarik tuh. Bagian tiang tuun ka tukadé munyin suling, gén ingat lemari jo kadén mengkeb, Bu. Oh, bagian tiang bergaya kan munyi besulingnya. Tiang ngapa mata aja, jauh ya ada nak nyuling, bah dini ada nak nyuling. Apa, apa, suling, Pak. Pengingat kan masa lalu. Gitu, aku cerita nggak tahu. Gitu. Duh, tawang tiang, Pak. Tukang suling senior, top luar biasa. Tapi bisa apa sing, Pak, niup suling itu? Ah, tuh. Kan, nih, Pak. Aduh, cek nolih kenyem lagi, tiang bocah ngiler aja. Ah, ah, ampun, ampun. Angkat iko, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Oh, saja ragané. Kénten to. Ulin munyian suling, seluh kula natin tiang majanji terus tiang, aduh, nyén juni nyuling ratu. Pasti pun nak truna kéto keneh tiang. Yén no truna, kondén lah tunangan tiang kenyak ngono tunangan. Kondén pegat munyin tiang munyi kéto. Bebangun ya, saya nyuling gitu. Pohit gitu. Dia jelema apa memedi gitu. Ganteng, Bu, bagus, Bu. Bagusan bebedik raksasa. Ada mana kan boleh? Oh, sulingnya boleh jalan menarik. Nah, kénten zaman beda, tapi menikmati alit-alit mangkin sama mengikuti zaman. Matu apa? Hidupnya mewah, kan kénten yo. Mangkin alit-alit ya bang mesilin. Hidup tiang pidan pun sengsara to. Tiang kénten yo tetep jo liang mayu, napi malih raris icén galah mriki ngaturang ayah, wénten karya agung kadi mangkin yo. Bangga tiang polih ngaturang ayah ke kota. Mumpung mangkin tiang polih magaris mriki, malih pidan jo malih nutugang karya, pang polih jo tiang mriki ngaturang ayah, Bu. Jadi, wénten karya, wénten odalan, wénten sira jano niki penabuh tiang wénten ngrereh kurenan makerab kambing, dagingin kongres, to, pang lebih rame. Yang ngrereh tiang ampunang jinah yang ukuran, yang ngrereh pejagat dasa. Ngiring raris kadi sapamargan Ida, Diah Tapati Kalaka. Yéning uningayang titiang té mungguing kawisésan Ida, kesaktian Ida, yukti sampun kalokta, turing sampun kajana loka iriki ring jagaté. Napi malih raris sané kawastanin ngwargiang aneluh anesti anerang jana, yukti tan patandingan, punika ngawinang titiang rasa maweweh-weweh liang manah. Nah, niki wénten sisia paling sakti, sisia paling sayang, luh likik to. Tiang uling tunian pun ngocét dingeh, kada di paling ngocét to. Bisa no medem ya to. Ya lakono to. Mula manja, ya lakono nak hidup di Galung. Rai. Ah, to. Cek. Moni trepti nak nonton. Glur, glur. Wah, yo. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén yatin mula sing kena ngingetin, no. Pakana ngingetin, bin takon. Yé ratu, né suba likit nyén kadén. Wéh, beketuan ai bone, kéngkén saudara nak dadi sisia. Apa bin lantasan cara lo sisia paling sakti, paling sayang. Biasane gampang ngaturang ayah. Nah, kéngkén gelur-gelur sat angkul-angkul. Yé ratu, ling tuni cang ba makita pesu basiaga jadi tutur. Ratu, suba. Nah, tengkel kéngkén. nyén kal pesu. Ah, paling tuni jadi dudu. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 jadi tu malu nah Sang Rai. Jaja kukusé menyelangkét di kolong. Lang ibu bajang. Nah, deh. Dam, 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 déwéké lo. Oh, Sang Ané. Nah, pang kita suba leda, iriang déwék liang, liang aturan liang. Bu, sira PKK dong polih tugas meratengan di Buaragan. Kemudian, aturan mriki ambil cibluk. Apa orang? Yén sambatnya ciblukan. Jatén mula sing kena penyingingetan luh likit nih. Apa ya? Yén uling gending luh, ha? Nak berpikir mapikayun ibu-ibu, bé ngerinding kéngkén yo cara pes polong ulung di gedah, pasti pergi no cantik langsing. Lantasan kéto kéngkén mara muka langsing. Terutama tukang kendang. Nah, jeng, oi. Kéngkén. Besok ada sing luh, besok. Nyén, cang ada no? Besok ada céléng, lép. Maksudnya? Jangan makesiab. Nyi bareng makesiab. Ah, ané ngranang nyi makesiab apa? Sing kena ngingetin tuh. Ya kéto amat bungut nah. Mana ya? Jani cang ngidih kayaknya amoné liun nih. Pemedek kadini. Jani pilihan ané istri-istri. Oh, jadi cang. Mirip malah nyingali saya potong lelung cara cang. Ige sang gedé, Bu, ige sang gedé. Cang. Awak bes kegeeran. Maksudnya kayak keke, Cang. Ratu muni. Cang apa pédé main ngatur ayah? Pédé. Ngéng matané. Mati ngalih saya longé potong cara cang gitu. Wih. Senep basah. Ada gitu? Dini kan sing mang ngalih saya. Oh iya, dini sing mang ngalih saya, ada makada sing mang apa? Karena potongan lo lain daripada yang lain. Hah? Potongan cangé lain daripada yang lain, tapi benar. Terus? Ini saya mana saya? Mandi jauh nih kita. Kalian artis penyanyi yang top di Jakarta. Nah, iya naliannya cara artis penyanyi yang top di Jakarta caranya. Yuni Sara. Kéngkén Yuni Sara. Cantik, jelas kelihatan. Mana ya, Cang? Yuni. Yuni nyén. Saru. Maksudnya kéngkén dong? Tukang kamera, ben pokna kamera, ben johna. Dunia yang mau balik juga sisia pesu santai ragana kéné tuh. Karena sisia pesu menarik. Menarik ya? Toleh lalali noleh peregat jeng. Jeng, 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 jeng. Oh, cingak uling betén. Uling betén? Batis. Benar betén mula batis dong, mendido batis. Bangkiang rengkiang. Dido bangkiang. Baru bau. Yén cang kéngkén cingak kamu. Bingung, Pak. Malah lo pesu. Cingak betén. Betén? Batis. Benar, betén mula batis, mendido batis. Penék kamera. Sing ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Bingung tukang kamera. Tadi gitu? Ben penék, ben tun. Sing nepuk. Apa? Dur batis babaong sagetan. Amat bingung tukang kamera. Nah, nyi kasal be man wada timpal mereren ngamah. Sing ya kéto nak langkah. Sing cang lah bagian, sing cang nyakit bagian, aku dia nyi repot sané. Sing ya repot. Eh, metakon malu sing cang nah. Apa, apa? Apa cang apa namanya ngatur mayah sing apa bagian? Nah, apa ngapain sama bagian? Sing tawani. Nang dia. Sakala sing apa bagian, uya bagian cang nu megade di bengkel. Bagian megade. Repot sing di bangla bagian urek kau. Pokoknya cantik, mana? Mabuh. Eh, tukang ugal. Nyeledét sing bani. Biasa, biasa ngapain? Engké. Dong sing kenapa ngingetin jelema nih? Mati apa malah? Eh, promosi. Aja. Gégér, gégér, gégér. Adi ja panas. Awaknya ngaji seksi. Sing yang ngaji seksi, tunian nyip pesulung banget gamelan. Oh, sing nganggo. Sing nganggo. Kecewa aja. Oh, kecewa. Oh, pantes. Benehné yén alih cara cang kéné jegég, ayu. Dah ketuang mang gamelan. Tenang, tenang, tenang. Adi, adi, imbal bang. Tuh, marana laki munafik. Munafik engkén? Kura-kura dari Cina belikan teri 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli itu menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Haji menarik, ya. Saya haji menarik yang tadi tuh. Sorry, beli yang sing level saya beli. Eh, sombong. Ukuran ragané sing nyak. Dinya cang nolak medah-medah. Cang ngepukin nak itu paling sing canang ngeden meraka mangis pengondangan capung Bangkok. Pasti luwung artiné to. Saja barangné kenceng cara lingi sakéwala tonden goyang sepeleklok. Nah, nya orang bos gedé to. Mata. Eh, jadi kéné jalané nah. Udah, udah. Pang berat yang pada dekat ini makejang kesiap-kesiap nih ngakin ya. Padahal daerah ini bepepas kata orang ayah. Oh. Nggak, ada panitia tuh. Hah? Wah, panitia nu lega ada di dia. Ah, begitu? Ya mau jalan cang main, dig, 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 duk. Eh! Hah? Maksudnya? Nyén ngabogoh-gogoh main. Yén sing inget-inget aja panitia ngatur ngayah dini tunian pakesangsot baong eh. Gimana? Aja anda nak kéto carané biar kéné potongan tiangé tolong dihormati jebosné. Meh atuh. Jangan pang sing lek atuh ngatur ngayah. Cang bojo mata dané menjalani proses diet tuh tapi gagal. Apa diet? Ajan sebilang man ngatur ngayah ngigel man nunas sesari. Bangun meli obat herbal. Beli obat herbal? Kanti lah, pes kanti mutang liu potongané nu dilah kéné. Jadi cang idih nyi, idih tulung ke nyi nah. Cang. Nang bang idih resep né agak gampang deh, pang sing lang pipis. Oh, maru matakon. Man? Meli obat herbal. Terus? Dompété ulian tebel. Bener? Nipis-nipis. Nah, coba bener san. Jelema nebel-nebelan gitu dah. Tapi jadi bang, nah, resep kéngkén carané? Pang sing ngomong pipis. Oh. Pang praktis. Énggal berat. Kéngkén carané? Lang ningal. Kéngkén. Bedek kan ngalih nasi. Hah? Bedek kan ngalih nasi terus? Liun dan meju. Ngapa berapa? Seken gelah nyilih ngorain ribang. Bedek kan ngalih nasi, liunin meju, ngamah sing apa pejoné? Ngorain roti es promosi. Aja dunia mereka ini jang ngono, kejang seledetan jang lekaten jang. Adi lah. Jari Jawa kal ngatur ngayah ngigel. Ya, sing ki. Begitu kal giliran cang pesu bekel do mencang ngatur ngayah. Tepuk cang ada ibu-ibu ngaba kopi. Ah? Mah jit neng. Engké. Saé jit cang. Oh, ternyata beman ngalih saing nini gitu kena. Mara lah juari pesu. Mara juari égar kena cang kal ngatur ngayah. Di samping tuh. Ah, kemudian. Tetep cang masih bersyukur. Taler padané nunas ica ring sesuunan dini. Ah, tumbén menyang atur ngayah pangicana seger. Sing. Murah rezeki. Sing. Menapa? Pada pang ledang sesuunan dini. Pang dini jani cang kapica jodoh. Kéwala ya suun cang nunas ica kéto, muka cang langsing, aduh salah satu pemedek bengong nyingakin cang. Ah, tertarik. Sing bang melena. Oke. Swastiastu. Swastiastu. Lah, lah, sing lah lingsir bongol apa ninggal. Tadi bilang orang cang swastiastu, cek langsung kéné penyingakné. Ampun keni ban ngingetin jelema niki, ampun, ampun. Eh, kéngkén ka ada bayu aja ya. Iya, Ratu. Soalnya baru muka langsirné ragan berlangsung kéné dong. Hah? Sira wastané. Masaut ka jelema mamunyi. Sira wastané. Coba. Oh. Kak seger apa gelem? Maksud lo kéngkén? Adané sira adané. Ratu Betara. Apa kal tunas, Bin? Ada banten niki jodoh niki. Ajak ngoto beragu-ragu saling ajak sirepnya nah. Nak jejak ragané. Swastiastu. Nah. Ratu, né mara jeg, né mara nak sopan, tunian ulian ngelénténg makoné. Ah? Mara orang swastiastu langsung jemak. Sira wastané. Lagi beli. Sebenarnya, benar-benar apa? Benar-benar ngeraos pang jelas, tinggal di dia. Sira wastané. Pekak Juli. Oh, Pekak Juli. Takon ngadan suba ngejer. Cecek. Pekak Juli. Kéngkén cek ayuné to. Tapi sing masalah, Rai. Daripada tuh dadian bin bedik né. Mangkin sapuniki, Kak Juli. Kemudian? 17, Kak. Kemudian? Ulahang ya, Bos. Kemudian? Juang dia. Aja cang bepasrah sana di bajang kudu mai ngatur ngayah kéweh anu calon kurenan. Sekadar nak muani kledek cang ngedesem, sekadar nak muani kledek cang makecuk. Sing ya, Kak. Ada bayu. Ada bayu, Kak. Ayo, bener. Ikan nak lingsir. Kéngkén caran cang jani. Kéngkén. Benuk bayuné. Nah, disaget ada artiné jodoh tiang sareng Kak, biar jenduk bayun Kak, Kak ngoyongin betena nah. Nah. Memedangi di bos Kak, mriki di bos. Ya, aduh. Hah? Aduh, gelem-geleman waé. Ada orang bayuné, mara tinting, tiang gelem-geleman. Nah, kaya mengké ragané. Asam uratné kumat. Ini jangan disakti. Entang nyidangkan. Nah, nika kéngkén nika kerabang-keribing suba nih. Kéngkén. Ah, Mbah Ratu. Padahal uling tuni ngoto dini, ni adi jeg sing tepuk kane ben mese. Mana? Ilingan kéto, ilingan. Sing, pang berak ada cang batu mengapot kasur. Né mari ilmu perawadan, nggih. Ilmu perawadan, nggih. Sing sebenarnya kéngkén riwayat hidup. Riwayat kéngkén. Adi pon kulitnya. Hah? Waduh, ada aja lemok ini deh. Ulian kebus. Oh. Kadén cang nak pelih nganggonin body. Pelih. Yén biasanya cara cang, cara Nyi Citra White anggon. Ragané apa? Citra Black anggon. Mriki ja, Bos. Hah? Oh, waktu. Adi sing ada seger banyak adi nih. Mana lingsir? Lo kan umur muda tidak pesu beda. Aduh, ternyata ditu makejang anu Letkol pangkatné bong mengalih swastiastu. Nah. Nah, né marah. Né cenik-cenik kayu sotong né. Né cocok né mriki, mriki, Pak, mriki. Nah. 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 Mirip né jodoh cai. Aduh. Nyangkut dia loh. Suksma titiang majeng ring sesuunan titiang sané mlinggih mriki, sané katuran wali mangkin, suksma pang banget sampun ledang Ratu Betara mapica jodoh ring titiang titiang. Mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Kemudian? Mapan bapak niki jodoh titiang. Yé. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Apa namanya, Bapak? Oh. Kelawan apa? Prawedding. Ijo-ijo gue prawedding. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Ya jelas, nak ganteng dong. Mangkin demen sira wastane, Pak. JMPM. JM. Pangkat atau pangkat? Pangkat. Napi artinya? Jero mangku pait mekilit. Pantes nyenik-nyenik kan ragané tuh pait saja. Ngoda kéné. Bayun tiang iba mapisan. Pasti berpikir ragan. Apa pikiran? Sedét cang magending. Hah? Pasti kéné kayuné. Engkén. Ternyata dueg céléng ini magending. Tau. Nini sanja titiang ngipi ngajakin beli, beli, beli bagus mangajak manambung mangalih pulang. Rai. Engkén? Disubané cang kletek cang bapak. Ah, ganteng. Adi kumisné tumbuh uban. Eh, adi cak jelak kita matur. Bayuné maca poliman, titiang ikepat, titiang ulung manyungkling. Ratu, medék dong, ganti dong. Beli Nyoman Jaya Prana. Adi Gusti Jaya. Layon Sari bangun, bangun. Padingeh nyi, padingeh nyi. Engkén? Diastun potong cang cara derem. Oh. Layon Sari cingak. Amat demen, ah. Beli Nyoman. Engkén? Engkén, Adi? Tadi dia makesiab nyingakin beli Nyoman. Adi makesiab. Rai. Engkén? Ada bling-bling betanung. Apa ngaran gitu? Kebeng-kebeng selap kanan. Apa usah? Ira bandi tiang beli Nyoman suba nafsu dengan bandi tiang beli. Cak aja menarik kéné. Jaja satu jaja uli, tiang mudadaken beli. Jaja satu jaja uli, tiang mudadaken beli. Bareng goyang. Iya, Ratu. Pang sing leat ya. Eh, udah kesiap-kesiap biasa. Udah tumben tiang buka kéné, rasa buka tekening nak mani, kadi rasa. Jaga cinta mati. Adi cara. Ayo, ayo. Ngai-ngai gitu. Anak pasekan nih, Be. Ah, nggih, durus. Boleh, ya, coba langsung. Ayo, kalau kelilingan, loh. Aduh. Aja deh. Swastiastu. Swastiastu. Oh. Di samping asam urat, maag kumat. Duh, lah. Jadi balian loh. Ternyata luar biasa suksma, Bapak. Duh, ternyata dua bisa masalah. Malih jebos usan titiang atur wayah. Hah? Tolong Bapak munggah mrika di genah mayas. Kemudian? Nunas nomor WA. Salah kan. Pada rai padinga. Nah, ngatur di pamekas lo. Adanya lantas sami dewek ngaturang ayah ngatur sisya. Dadi di jagat Kalidasa ngiring raris kadi sapamanggihan Ida Hyang Betari, men kengken, kengken lo. Suka duka kena jani. Saja bunga raos lo. Rwa pineda sing dadi pasangan jelé melah liang ketekaning sebet. Liang lantas i dewek dini ngaturang ayah, abuin lantas cara ilo. Sisya paling sakti, sisya paling sayang. Sakéwala ada né sebetang lo nak lo. Nah, to beneh, Rai. Nedane makada sebet keneh sing jadel, eh. Sotoneni dewek dini ngatur ngayah kadi sisya, kaden murat-marit kemu mai kal ngalih guru. Idah, idah ngalih guru. Dong Dewa Ratu, neked lantas dewek ditu sik nyirimit. Mara sledek negene dewek langsung tolak, eh. Tuh, ning ranang sebet kena kéwala bersyukur masih dewek tolak. Tuh, tuh, misi cara munyin lo. Aget di dewek sing trima dadi murid. Ya, trima no lantas. Dong sing dewek lah. Dong Dewa Ratu, awas, sing guru belog, nah, tuh. Dekil. Sing mabobo saja yén dadi guru. Bener. Yén suba dini ring Ida Hyang Betari, sing nyandang. Kalako, lén. Raga dadi murid, lén asalé yén suba pesu, makejang nak ngormat lo. Kéwala jani jalanang masih jengah. Engkén. Kedung lawan do nyirimit, i dewek dan tolaka. Jani kéngkén carané. Kéngkén carané, pang sing ada sisya kudu melajah. Pang konyang sisya mai melajah. Nah, bukan. Oh. Aduh. Adi lén-lén. Rasa makejeran pertiwiné lo, yén sing pelih dia manarka. Né mirib Ida Hyang Betari ayat medal lo. Yén suba kéto, Nyai siaga dini tangkil. Nah, yén kéto labang, labang, labang lo. Ayo, titiang, titiang Ratu. Waduh, waduh, kita nunganing prayatna dini. Duh, kapan titiang tuna pariyatna, pacang menah palungguh Ratu. Titiang sampun sayaga, Ratu. Wadian lumiwatu sira maka tuatu. Ri kanan, ri kanan pasraman Kalidasa. Inggih, durusang, durusang. Aksi, aksi. Indik kawéntenan pasraman duwé Ratu. Kawéntenan pangobaktin tu. Wiakta sida asri sadinaning mangkin ri kanan, ri kanan. Inggih punika ten sangkaning pawikan Palungguh Ratu. Nitahang para sisya druwé sahanane nandur sekar, napi malih raris sane mangkin sekar sami nedeng kembang. Punika mawinan asri-asri kekanten Ratu. Ikanan puspa yata. Yata nedeng kembang. Inggih, yukti. Warna-warni yukti kawentenan sekar, Ratu. Yata angawe purna ritual sira ramya mémé. Punika sane ngawinang Palungguh Ratu sagata ledang ring sajeroning pikayun medal raris kadi mangkin, Ratu. Angawe sida purna jenek marikanan puri pasraman sira. pamijil marga tuan tukang kadiamparan. Ih, dong Déwa Ratu. Yadian sampun serahina titiang ngiring Palungguh Ratu, kantun, kantun kémanten angob bengong yukti titiang ngeton ri sapamedal Palungguh Ratu. Yén ten iwang diantuk titiang nginurgama Hyang Ratu, ri sat-sat Ida Hyang Durga Birawi mapawayangan ring Palungguh Ratu, yukti kabinawa pisan don titiang Ratu. Siapa niki? Ida Hyang Durga Birawi, Ratu. Iya. Inggih patut pisan. Inggih. Inggih titiang. Aja, aja, aja kita muji. Duh, kapan titiang muji Palungguh Ratu? Wantah kasayuaktiané aturang titiang Ratu. Menawa tama bener luir saturanta. Inggih patut pisan. Menawa ikanang jana pada tanana wani lumiat lawan sira rami mimpi. Ih, Déwa Ratu, yén sampun Palungguh Ratu medal, maka petak jana, maka sisia panjak, maka sami tan purun lumiat ring Palungguh Ratu. Oh, pusawit yang sama. Punika mawinan titiang cucut matur. Napi té mangawinan Palungguh Ratu kabinawa sakti kawéntenan kadi mangkin dados titiang uning napi-napi sané makawinan Ratu? Oh, nandelen ri sampunian pacang sira mimpi. Ongol-ngonek daginging Sang Hyang Aji Saraswati niki. Inggih punika tan wantah Palungguh Ratu yukti semeng wau matangi sampun Palungguh Ratu ngambil lontar. Oh, iya. Menapi? Lah, kenapa ada tumut mari kanang, Paman? Yéning asapunika ngiring durus Ratu, titiang wantah sairing. Ibu. Inggih, titiang, titiang Ratu. Sedurung masuci laksana. Inggih. Lah, enak amulaken kana kelawan rembug. Inggih, inggih, durus Ratu. Maka sedana angayomaken ikanang adat lan budaya. Inggih, inggih, punika patut pisan kadi baos Palungguh Ratu. Napi malih sampun sregep antuk titiang indik daging pacang pasuciang Palungguh Ratu. Inggih. Inggih, titiang, titiang. Oh, aja mangdo, aja mangdo. Duh, kapan titiang during Palungguh Ratu, titiang sampun setata parek Ratu. Durus, durus Ratu. Betul, kan, tangkil? Jeda nak ketuang di malam. Sing tawang di malam nunas wedang dunia. Iya, nunas wedang Ratu. Kénten sampun panyeroan rué. Eh, tuh. Adi takut cang rué. Nah, mata. Dah. Nyi nak orin ngayah, mayah orin negak. Nah, dong sampun kénten, ah, titiang Ratu, titiang kiat. Mémé ngékéh ngayah ngigel nyi belut ban nyi mabalik lindit. Napi mawinan titiang ten nyareng Palungguh Ratu masolah? Apa mawinan? Ban cang sing ngidang kecak kecok tepuk, cang mara misi kecok kecok kéto. Cang makecok sing ngidang sangkal cang sing pareng ngatur ngayah. Oh, lengit tadi. Loh, likit. Inggih titiang Ratu. Mrene, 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 mrene. Luh Likit. Titiang, Ratu. Merinding, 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 merinding. Apa orang ini? Tadi sang sing ngerti, napi itu, napi? Né mara jelema sisia gedé-gedé ngonyang boréh selekotok né to. Bang, kerepek yang bakso Kawi saja. Mada. Da bakat anggén titiang ngaput kacang kerepek. Mangkin dumun mréné nika napi to? Jelema lengeh. Apa? Mai, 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 mai. Cek biasa aja mai, mai, mangkin mesti mréné, bro. Tuh, arti cek mah dari sisia melotot. Cek napi carané dia tuh? Yén mréné, mréné, mréné. Sautang masih nah. Napi? Merono, merono. Oh, nggih ulang yén sampun ngéten. Nggih to. Luh Likit. Titiang. Mréné, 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 begitu. Merono, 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 merono. Yén boleh kadung san ini nunas saja. Tapi demen titiang jakti. Nah. Ulian sing bisa ngeliak dadi dua. Ai, tapi dibi pelih mesuang ilmu. Kena hanya dadi céléng, jak dadi dongkang, jak. Makanya ngenyakin. Ledangan titiang, Ratu. Oh, sing seken nunas saja gitu berarti nih. Seken-seken bena ngayah, seken-seken bena melajah, ada tenga-tenga bena melajah. Kalau nyak nyi seken melajah, kel bang mémé ajiang mantra paling sidi. Yén ada suning napi nika to? Mantra pang nyak langsing. Nah, ini mara luar biasa sesuunan cang. Ratu aget cang atur ngayah dini, Rai. Jani bekel giliran cang langsing, makejang kal truna-truna dini mekus ngalih cang. Bih, Ratu. Makin-makin umur tuh, gendeseng tuh icén titiang, napi carané tuh? Icén titiang tuh. Niki tuh. Ada syaratnya. Napi tuh? Sekondén memantra. Hah? Bang énggal bena langsing. Nggih. Bekabin ban medar. Hah? Pemepes ban ke WC. Oh, sing pas. Bah, né sesuunan ajak penyeroané stres gitu, Bang. Jak nyén takon masa kéto kén ora enak. Dan mresidang nang nyihir kéto ang tuh. Banyak. Ai, yo langsung ulang. Iya, Ratu. Banyak berarti dia tuh. Mun bawa sakti, bawa pedidi, nak sihir, bawa banyak berang. Nak tonen ke ditu ilmu lah, iya. Ini nyelek-nyelek ngati, ini kasar kosor, ini di motor, joh-joh nih, Bang, ini baru. Bah, hah? Menang raga karena nak suba wénten hubungan, artiné yén riki nak jaga jarak, mapan ratu dados nak istri, yén di mobil minyak cek magula. Kelawan sekan. Ngudiang. Ah. Mengeras gitu taluhané. Yang magulat kéngkén ada nyi. Ngudiang, ngudiang. Iya kan, nyi ngeras gitu tanya. Iya, kan. Mangkin dumun Ratu. Dong Déwa Ratu, titiang jeg bengong ningalin dagang itu. Dagang sané drika ring pempah né. Oh, lo té mara ilang nak mablanja. Mablanja? Waktu Déwa Ratu Rai ngantré, ngantré nak mablanja. Dagang nasi né di pempah. Dagang nasi bé guling, aduh. Dagang nasi bé guling né di bucun pempah. Nah, iya sampun. Yén dumun nak anu. Nengon. Ané ngonang titiang sing ben Déwa Ratu lais né mangkin, yén pidan jak mara-mara kat itu langsung man, tunian giliran sing man-man kayang jani tunian man. Dan kadian tuh. Coba ben tau ada ben gulingné sing anu nak belanja. Coba cang sing ngerti. Oh, jani lais. Déwa Ratu lais. Iya, masa. Supir truk makejang ditu antré tuh ngon. Dok, Ratu. Pegawai negeri kejang ditu antré. Samian mereka metumas napi mawenang nika Ratu ben pidan kita udun né. Ratu. Sing taén tepuk nyi main nyelisim. Hah? Mriki? Nang udiang mriki? Boleh mriki. Ning lang warung mai ketantin sing taén tepuk nyi. Terus ten panggih. Ten rungu titiang di. Nang udiang mriki. Ilowati to mai ugas pedagang né udu pidan tu lian jengah. Tangkil kin mémé nunas penglantik. Oh. Penglantik bang ini nunas penglantik. Ya, dong, Déwa Ratu. Lah produk né kéto, kéto, nyén dagang udu gini, tangkil kin mémé. Dong, ternyata dini lah menunas bedah makéto makaluk kena ramé mablanja. Sing dadi tunas-tunas kéto. Men, punapi carané? Kadén nyi aluh. Nyelang, nyelang. Nyelang. Man, ngundang nyisang Sang Hyang Aji. Man, ragané kéngkén, apa sih, Cen, to? Ané paling rendah, paling sing amplopné 15. 15 tali. 15 tali. Nggih, bandangan ya. Aluh, aluh. Men, 15 napi nika? nika to? 15 juta. Ih, dong. Wantahné 5 bulan. Wantah 5 bulan. Bani, ya bani. Mapan jani kéto selukané. Paling sing alih minggu pemulih to pokokné. Mangkin dumun, wénten taler pisagan titiang. Aduh, pada mangkin lo, Min. Mémé ada guru. To ané dadi guru SMP to. Au. Pidan Déwa Ratu takut né. Takut né. Kéné lo. Bener. Ngudiang joréna. Jeg pragat nyak. Oh. Kéwala jani Déwa Ratu mabading, Rai. Oh. Né luh kamplong-kamplong makin kurenané jani, Rai. Galak dadiné Pak Guru to. Adi. To pacang sing ngerti dijo, Mas. Dumun tan bani kén kurenané. Mangkin galak kén kurenané. Sing bani kén kurenané lan. Ané muani dumun. Mangkin mabading. Dumun takut kéné lo. Napi ngawinang dumun dados takut kéné lo? Mangkin dados wanin. Dumun nang api anggéna nika? Akalné muani nyak takut, apa né luh nyak takut? Mangkin né luh takut, dumun né muani takut. Mabading, mangkin mabading nak kéngkén nika? Sapunapi? Ada si Ijo, Pangwali Ratu. Teka mai nunas penangkep kén mémé, nunas penangkep kén mémé, aji kerep basah bang mémé, ongongkén jeg galak nak muani, yén suba rajah mémé, panéné luh, jeg ngep melingep muani. Oh, bah, yén kéto berarti ampun luntur nika. Kénten napa Pangwali Ratu mangkana muani to bani jani. Béh. Nduk berarti ilmun ratuné. Eh, wani. Madep pidan pangalih adi maluntur. Menapa nika waktuné tuah 6 bulan. Oh, 6 bulan. Sing jeneng sangih apa mai? Sangih. Lho, kapan titiang ngawi-ngawi? Tuh, Ratu pas nyata titiang dika nyingir apa wastané nyaksiang sareng rai Ratu. Makejang panjakan nika Ratu. Urutan sapunika mawinan puniki mangkin langah sisia mriki tangkil. Sapunapi antuk yaning sapunika kawéntenan Palungguh Ratu? Asané nyak, asané nah. Bener sing lung-lung pikiran mémé uli. Lung-lung sampun Ratu. Sapunapi mangkin samian sisia drué mapamit saking riki ngiring mangkin kénkénang sapunapi antuk? Sana ban cening nah. Sapunapi? Ban sing nyangsan rereh minakadi perguruan mémé. Nah, inggih. Minakadi tincapang ilmu nyiné, tincapang ilmu méméné. Nah, punika wau patut pisan. Punika patut, patut pisan. Nggih, mangda tan kasih Palungguh Ratu makaki-kaki. Kemu nyai ngalih serana. Kemu nyai ngalih serana. Yén dados tunas titiang serana napi, dados titiang anu. Majalan nyai. Dija ja ada anak beling sawatara umur 3 bulan. Hah? Ada lari di sajeroan garba mara umur 3 bulan. Yén nyidang kang kruron nyai, sida ngalih minakadi getih kruron, anu pedaksinan kekayangan minakadi sida. Ijo titiang ngrereh. Kinten lantas titiang polih ngrereh. Kinten titiang polih. Dados ané tiosan, Ratu. Dados gentosin. Nomor 2, yén sida, Nyai. Ngalih kénkén carané amen canda. Sang mangku kayangan ritatkala mamuja di pura, sida kawan canda, Nyai. Mené ilmu nyiné ajak mimi. Nomor 2, mangku pang mapuja. Mana samet nomor 3, Ratu? Agak berat, tapi gedé. Inggih, tapi. Yén nyidang nyai ngalih, leptep ngija ada-ada anak ngadang wayang. Yén sida nyai amen canda, ki mangku dalang rikalané ngeringit wayang ditu di mabadané di tongos pewayangan. Dong Déwa Ratu, mana nomor 4 wénten malih tu. Kuala né nomor 3 kéweh. Kéweh, yén kuala pati. Yén pas nyekala sampun nak ngawayang, pastika sampun akéh para penonton drika, sampun napi titiang pamargi. Aduh. Mawi macelah-celah aja. Kéwala ampun sawiréh sang amangku dalang, ngelarang darma pewayangan, nyengker raga, mapangéngkér, mapangrasa raga, kéngkén penjek, mawin. Yakno, yakno, nyai yén amen canda ngaku dalang. Oh, men kénkén Luh. Pang sing poco lantasan Luh dini mamukul nunas ajah bulan-bulanan. Né Kéngkén? Inggih, yén dados tunas tiang ané nomor 4 sapunapi nika? Yén nawang gampang nomor 4 nyen. Inggih. Wah, mungkin yén sida Nyai ngalih sang brahmana pandita, rikalaning mamuja di pamiosan, rikalaning mamuja di pawedan, menék bina tingkat ilmu déwék, ilmu Nyai. Yén to pesanget berat, né, Rai. Men dija ngalih? Né jani lan mautsaha. Kéngkén, Bang? Yén amoné ledang Ida Hyang Betari tekening. Yén salah sinunggil prasida titiang rereh dados, Ratu. Pang sing kanti kalang kanti gadong bibit. Patut pisan, Ratu, yén sapunika, Ratu. Sapunika. Bang yang titiang saran nyaman titiang. Bang yang titiang mautsaha, Ratu. Usaha pesan pang sing kanti rereh perguruan nyainé, perguruan méméné, pesaman. Inggih, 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 Ratu. Mémé ngantos. Yén sapunika sampun. Oh, inggih. Sampun, sampun. Sing madaya, pas kéto berat adan tugas. Sakéwala lané jani jengahang keneh. Pang sing pocol i déwék nunas saja. Pang masaih té bakti teketaning sih. Luh bakti ring Ida, Ida sih ngijén luh aja. Yén suba kéto lan pang sing ingalan. Né jani lan landam dabang lo, sakéwala ingetang pang sing nyan kanti ketara lo. Ya!